Chinram au aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. Tui caan khalah July ni 30, tlawngkai ni thum, zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Zinglam ah thuthang phuanmi kan nei zo ih video hmaisa ah thlir le ngai theih ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu MDF le CDF Mara pawl karlak boruak a sosang sinsin ih CDF Mara lam in CC ralkap pawl an sawm. Ralhrang in Leppanhla palik kem le Suipanṭaw khua ah vanzam in bom an thlak hrim ih thawngtla pawl telin minung 24 an thi. Mipi ralkap pawl in palik kem an la, palik pariat an thi ih pahnih an kai. Ralhrang 37 an thi timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. MDF le CDF Mara pawl karlak boruak a sosang sinsin ih CDF Mara lam in CC ralkap pawl an sawm. Chin ramkulh thlanglam Matupi peng sung Mara hmunram ah CB sungtel MDF le CC sungtel CDF Mara pawl karlak boruak a sosang sinsin ih CDF Mara lam in CC ralkap pawl an sawm, tiah MDF thuphuangtu Salai Du Wan in a sim. MDF le AA ralkap minung 200 rual lai in bur thum ah ṭhen aw in hmunram in rak nor ih CDF Mara hmunpi le a kiangkap khua pawl an kulh thluh ruangah boruak sosang kan si, tiah CDF Mara thuphuangtu in a sim. July ni 14 ihsin hmunram in nor thawk zo, culai ah hmun thum ah do awknak suak. Kannih cun mah le mah do awk a ṭha lo, thisen kan suah aw pang ding, dungsip uh tiin statement kan suah. Asinain tutiang dungsip loin hmunram in nor peh thotho. Kan hmunpi lak ngah rori an tum. Kan hmunpi in long ding ih lamzin an cek ding, ṭanhmun an khuar ding ih an timtuah ding. Curuangah tutiang dungsip lo an si. Kan boruak sosang tuk thlang, tuisun maw thaisun ha ti kan si thlang, kan nei aw tuk zo, tiah CDF Mara thuphuangtu cun a sim. MDF thuphuangtu Salai Du Wan cun, kan ralkap pawl in kanmah in dinpitu khua pawl vehvainak kan nei. Cutin kan feh lai ah CDF Mara lam in in rak kah ruangah thungrul men kan si. An sim vek a si lo. Kanmah in dinpitu khua pawl va tlawng men kan si. Cumi cu CDF Mara in kanmah in ra do tum an ti ih thuphan in puh. Ral do bawmtu ding khal an sawm zo ti kan thei. Kanmah in dinpitu khua pawl kan va tlawn lai ah an rualpi pawl thawn in rak do pang a si ahcun kan zoh men lo ding. Kannih khal in rualpi kan nei ve ti hi an thei ringring a ṭha. Mah le mah humhim aw in kan tuah dingmi kan tuah vivo ding. Cun AA an tel ve an timi khal thudik lo a si. Tui kan buainak ah AA an tel ve lo. AA pawl cu mah le mah buainak pawl ah rak hrawlh awtu ding pawlkom khal an si lo. Tutiang ah AA an tel hrih lo lawlaw, tiah Salai Du Wan in a sim. CDF Mara thuphuangtu cun, kan hmunpi in ra kulhtu pawl ah AA tam tuk an tel, MDF lam in thuphan hlir an rel. An cangvaihnak pawl ah a lang tuk zo. Cun kan kaih ngahmi an ralkap pahnih khal in an lam ah AA an tel thu an phuang zo. AA pawl in an telpi rori, asinain mipum an tam tuk lo. Hnuaita Lau khua ih um AA ralkap minung 20 hrawng in tlunta Lau khua lam an hon pan. Cun khuapi lam khalah MDF ralkap sungah AA ralkap 20 lo le 30 hrawng an um ve. Cun ralhmai khalah MDF pawl thawn ṭangtlang in AA ralkap 30 hrawng an tel tiin thu kan dong hau kho, tiah CDF Mara thuphuangtu cun a sim. MDF le an ṭuanpi lam in CDF Mara hmunpi kiangah hmunram nor ih va kulhtu pawl cu bur thum an si ih bur khatnak ah minung 80 hrawng, bur hnihnak ah minung 70 hrawng le bur thumnak ah minung 50 hrawng an si, tiah CDF Mara lam in an sim. Atu vekin Marami veve karlak buainak suah ruangah CDF Mara hmunpi kiang ih um khua pali ihsin tualsungmi a thawngtel raltlan in an um. MDF le an ṭuanpi pawl in Fartlang khua telin khua ṭhenkhat ah ṭanhmun an ra khuar ih timtuahnak an neih ruangah khuasungmi pawl in ralbuai an phang tuk ih rak tlan cia an si, tiah CDF Mara thuphuangtu cun sim. Raltlan thu ah MDF thuphuangtu cun khua pali ihsin tualsungmi pawl an tlan an timi khal thuphan hlir a si. Ngaphaipi khuami pawl lawng ral an tlan lai. Hi khua hman anmah CDF Mara lam in an tlantermi a si, tiah Salai Du Wun cun a sim. Media ṭhenkhat cun July ni 28 ni ah CC ralkap pawl pick-up motor pathum hrawng in CDF Mara bawm dingin an pawk suak. CC ralkap pawl hi MDF le CDF Mara pawl karlak mah le mah buainak ah CDF Mara lam va bawm ding ih pawksuak an si, tiah an tarlang. Ralhrang in Leppanhla palik kem le Suipanṭaw khua ah vanzam in bom an thlak hrim ih thawngtla pawl telin minung 24 an thi. Manli ramṭhen Sinku peng Leppanhla palik kem le Suipanṭaw khua ah ralhrang in vanzam in bom an thlak hrim ih thawngtla minung 22 an thih thu Manli PDF in thu an suah. July ni 29 zanlam ah khan Sinku peng Leppanhla palik kem le Suipanṭaw khua ah ralhrang in vanzam in bom an thlak. Leppanhla palik kem bom an thlaknak ah thawngtla le rilhnelh kai an hren laimi mipa 21 le nunau pakhat an thi ih minung 30 hrawng in hriamhma an tuar. Cuih tlunah Suipanṭaw khua bom an thlaknak khalah mipa pakhat le nunau pakhat an thi. Ralkap kawngsil hin mipi pawl bat hrim in vanzam in bom an thlak rero ih ralkap dan an buar rero a si, tiah Manli PDF in thu an suah. Doawknak zianghman um loin vanzam in bom an thlak hrim, tiah Leppanhla khuami pakhat cun a sim. Cun TNLA control mi Kutkhai khuapi khalah ralhrang in vanzam in bom an thlak hrim ruangah mipi menmen mi paruk an thi ih mi pasarih in hriamhma an tuar, tiah TNLA in thu an suah. Tuihni July ni 30 zingpik khuavang hlan ihsin Kutkhai khuapi sung veng hnihnak ih um Yasutit Hotel ah ralhrang in vanzam in bom an run thlak. Bom puak ah nauhak pakhat, nunau pakhat le mipa pali an thi ih nunau pathum le mipa pali in hriamhma an tuar. Inn pahnih le hotel room ṭhenkhat a siat. Hotel kiang ih inn pakhat ihsin nauhak pakhat le pitar pakhat an thi. Hotel ah mikhual pathum an thi. Kutkhai hman bom an thlak ahcun Shan ramkulh saklam zaten kan ralrin a ṭul, tiah khuasungmi pakhat cun a sim. TNLA in mizan ih thusuah an tuahmi ahcun ralkap kawngsil in July thla sungah Kyaukme, Maingaw, Nawngchu, Tibaw le Mukuk peng pawl ah vanzam bom thlaknak ṭum 18 an tuah zo ih nauhak pawl telin mipi menmen mi 15 an thi. Mipi menmen 48 in hriamhma an tuar. Tuizing ih Kutkhai khuapi bom an thlak ruangih thi le hliamtuar pawl telin mipi menmen 21 an thi zo ih hriamhma ngah khal 55 an kim zo. Cun phungki tlawng, tlawng inn le khuasung inn 80 lenglo khal bom an thlak siat zo, tiah TNLA cun an tarlang. Mipi ralkap pawl in palik kem an la, palik pariat an thi ih pahnih an kai. Makui ramṭhen Salin peng Ṭangyang Ṭaihne palik kem cu tuihni July ni 30 ah mipi ralkap pawl in an sim ih an laksak ngah thei. Palik kem khal an urkang thluh ih palik pariat an thi, tiah Salin peng Pakapha in mipi an theihter. Simphiu cun Sikphiu chauh lamzin ih um Ṭangyang palik kem cu Salin Pakapha pawl in tuizing nazi 4 le minit 50 hrawng ihsin an sim thok ih palik kem zaten an laksak thluh thei. Kem lak doawknak ah palik minung pariat an thi ih palik pahnih nungin an kai ngah thei. Cuih tlunah palik sungkua pawl khal kai ngahmi an nei ih palik dang pawl cu Ṭangyang meicet zungah an tlan thluh. Palik kem an urkang thluh hnu zinglam nazi 8 le minit 23 ah ralkap kawngsil in raldonak jet fighter in bom vei thum an thlak. Himi Ṭangyang palik kem ah hin minung 30 hrawng lawng an rak um. Kap hnih doawknak nazi 3 le minit 20 hrawng kan rei. Palik pahnih le an sungkua mi pahnih kan kai. Kem kan la ih kan urkang thluh hnuah jet fighter in bom an rak thlak. Cun Ṭangyang meicet zung ihsi khal in hriamhreipi an rak kap, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi ṭum kem lak doawknak ah ralhrang pawl hnenin G3 meithal zun nga, MA13 meithal zun khat le cerek pawl an lo ngah. Cun meisai kangsiat ngahmi G3 meithal zun hnih khal an lo ngah. Hi raldonak cu Salin Pakapha pawl in an domi a si ih paralṭha mi pakhat in hriamhma a ngah. Midang pawl cu hriamhma ngah um lo tein dung an sip thei thluh sal. Ralhrang 37 an thi. Kachin ramkulh Suiku khuapi ihsin Irrawaddy tiva in hong sotu ralhrang lawngrual pawl cu KIA ṭangrual pawl in an rak do ih lawng pahnih an kahsiat ruangah dung an sip sal, tiah KIA palai in a sim. Mizan July ni 29 ah khan Suiku khuapi ihsin Irrawaddy tiva in hong sotu ralhrang lawngrual pawl cu Bamaw khuapi an rak pan lai ah KIA ṭangrual pawl in an rak do ih lawng pakhat a kang. July ni 28 khalah Suiku khuapi ra luttu ralhrang lawngrual pawl an rak kap ih lawng pakhat a siat. Ni hnih sungah lawng pahnih an kah siatsak thei. July ni 29 ahcun KIA ṭangrual pawl in an rak do neh ruangah hmai an nor thei nawn lo ih dung an sip sal. Cun leilam khalah ralhrang lawngrual pawl kilhimnak laksak ding ih ra ralhrang pawl khal mani sun July ni 29 ah khan KIA ṭangrual pawl in an rak nuai ciamco ih ralhrang 17 an thi. July ni 26 le ni 27 khalah cuih ralhrang pawl thotho an rak nuai ciamco ih minung 20 hrawng an thi. Ralhrang lawngrual pawl kilhimnak laksak ding ih ra ralhrang pawl hi minung 500 hrawng an si ding. Cu pawl khal mani sun ah an rak nuai ciamco ih minung 17 an thi, tiah KIA palai in a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.